talou tin sa tin. Sopiu Rambau Win. Sei kit tauvin, ama hi tuan hon doh diu la hi 1993 langa ana sem, September lha ana sem ahitan. Hiche la hi hung sah teng le, tumasang chun, ichan ham khat a thanopna chu inei uvin, i-ao lheh jiuvin. Ama ana sei pa ahile, la kana sem vangin kahinkho la kikhel pon, houin la kamu kha tapon atin, atah mama hi houin kai lou ahi ta, sot ahi. Kamu chan a hi, pa houin hung kai tapoi, houin kai tapoi tho ji ahi. Houin kai lou ho lah a ama jong khat loi ahi. Ahin, hung kai ji deh pon, anu koma kasol, anu vin. He o kasol vangin, anom e ati. Hitia chun, hung che, hung che le, nilhah khat chu, phatah in hungin, counseling neibolpeh in tin kei jong kachen, Pathen thu a houlimna kaneipeh in, pengthahna ipi ham tia kaseipeh in ama, alungthim sunga, akikhelna pa hi, adei banga seidoh jou lou vang ahi. Ahinkho chesa, ana kimanchahna ho, khamna thei a, ana kibolna ho, adei talou. Hia chu kum lui ache mang tabang ahi, hinkho thah hing ding kahitai ti hi, aman aseiyin, taona kana manpeh tan ahi. Hijeh chun tuni a hi, hiche la khat seh seh jongle, hiche nidang le phat dang a ana sah jing sao le tua hi audio ngai thei dinga, aman asah lou jong ngai thei dinga kisem doh ahi ta jeh chu, Pakai Pathen angsunga taona khat mana lhon lhan doh ding ti ahin ahi. Korinth thot khatna, bung 10 chang 31na. Chuti ahi jeh chun, naneh u jongle, nadon u jongle, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bol un. Sam number 150, Vahchoi un Pakai. Amun theng phunga konin Pathen vahchoi un. Avan thamjol minthang lah a konin ama vahchoi un. Anatoh minthang ho jeh hin vahchoi un. Silangdah seithei lou, loupina jeh in vahchoi un. Sumkon gin ngei toh thum vahchoi un. Thei le mut gin le silangdah sai toh thum vahchoi un. Lam le khutbeh toh thum vahchoi un. Tum ging thei le kuli mut toh thum vahchoi un. Khutbeh beng ging toh thum vahchoi un. Khutbeh hap lah lah toh thum vahchoi un. Ijakai ahaisa thei jousen Pakai vahchoi u hen. Vahchoi un Pakai. Pathen thu simdoh nau thum ipan, bonchauva ding phatthei boh hen lang. Tuni nikho, nisim 26 December, kum 2025, Friday nilhah hin, sopi Jamkhopao Apao Bolsom in aman acheng jong akisut a, atun akai asem a, amatah in asah hiche album Kum Lui Ache Mang Tai kiti hi, Pakai lhacha Songhao Dingngel, Pastor Chaikojang Baptist Church, keima tunia ahung kikhom mipi hijat angsung le Pakai Pathen angsunga hondohna, lhandohna kanei ahitan ahi. Chutah le hiche la hi ama a ding le ana ngai ho a dingin lhagao hinkhoa kitilkhouna le phattheibohna channan hung pang jing tahen. Taona nei inge. Ka Pau hingjing Pathen, tunia nalungsetna hom sunga tahsa le lhagao a kangailut tah u kasopiu Jampao, ahinkho chesa hoa phat tampi ana suhmang a, aji acha lungmonna theilou hinkho aman a, nehnop donnopna aman a, hinkho na beh hi aman tamlam theilou hela, kum ijat ham khat ana lamvai nungin Pakai, nangma kidang tah lhagao a nahoulimpi a, achonna lam lui dalhah a, lamthah jot ding le hinkho thah a hing dinga, ama ang, nangman tunia ama lungdamna napeh a, namite hijat angsunga akipana le nangma mi lungsetna thu aphondoh thei tah jeh in namin loupi kathangvah u ahi. Pakai, tumasangin hiche la hi kasah teng ule jat chom chom a, leilam kithanopna le chuteng le kisuhhalna kana nei ji nauve. Ahivangin tuni lhan Pakai, hiche vahchoina la hi kum lui le phat lui ho ache mang banga, chonsetna le gitlouna jouse ache manga, hinkho thah a, lampi thah a ahin then dinga, hiche la hin alungthim a ahatmo teng le tilkhou a panga, ama gu hilouva, sopi u le nao houbung mi koi tabang, lhagao a lenvai, genthei te dinga jong, hiche la houlimpina achanna dingin, tuni lha in, athah beh in phattheiboh in tia, nakhut thenga ahin lhangdoh a, nalhachan nakoma kataovin kahi. Pakai loupina nangma hung chang in lang, mihem loupina ding hilouvin, akibol kitong jouse nangma loupina dingin, anitin kalson ding dan hil in lang, agenthei hahsatna, alhukamna Pakai nangin phong jing in lang, nangin tilkhou jing in lang, nalungsetna anem jasah jing jeng in tia, hiche vahchoina la, kasopi apauvin asah ahi. Hatchungnung Pakai Nazareth Jesu Christa mina kalhan u ahi. Amen. Tuhin, amaho hin, kipana jal a mipi jong cha donsah ding ati uvin, chong chu hin hom uvin tin, chutah le, ngaithei ding a um a le, ngaithei ding a um a le, la chu, ngaithei ding ham. Hichu, tao hitin, hiche, ila sung sese uvin asapa jong, apa jong chu koma hung ding le chu ngai tin. Kipah tah in hiche la hin ngai u te. Ele, icha donna diuva tao khat ding o. Pakai.